Honneur au plus jeune. Honneur au plus jeune. Geoffrey, lorsque je pense à toi, une image... Lorsque je pense à toi, une image vient en moi. Un visage souriant et bienveillant, comme une invitation à passer un moment agréable et apaisant. Lorsque tu montes sur scène et déclames tes vers et tes textes, cette ouverture vers ton âme subtile, le texte prend à coup d'assonance et de consonance de la distance avec le bateau des banalités bienveillantes pour s'en aller voguer en des eaux que peu ont osé. C'est dans ces eaux qu'on y croise un ancien champion belge de slam, Younes Merdissi pour le citer. C'est dans ces eaux qu'on y croise des maîtres à qui tu parviens à me faire penser. Oui, j'ose te le dire, il y a en toi un parfum d'un Bobby Lapointe ou d'un Raymond DeVos. De Bobby, ta fuite linguistique nous invite à rester concentrés, au risque de nous voir être détournés vers un sens caché, vers un second degré, où les mêmes syllabes disent deux vérités, deux histoires différentes, sous peu qu'on les séquence d'une certaine manière. De Raymond, c'est plus une ressemblance dans ton attitude et dans ta gestuelle. C'est du moins ce que m'a glissé Michel à mon oreille en parlant de toi. Ah, la langue, cet organe sexuel qui s'élance à s'exprimer. Proverbe portugais. Avant de me lancer, je voudrais juste préciser que c'est un problème si de Renard de Feu, vous ne connaissez pas les poèmes. Si tu connais pas ses écrits, t'as raté ta vie, mon vieux. Mais vu que je suis gentil, je vais vite t'expliquer c'est qui. Donc n'évite pas ce que je dis, Renard invite dans tous ses écrits. Je vous présente Edmond, alias Renard de Feu. Edmond, mon Éden. Renard de Feu, mon capitaine. Fieu, faut que je te fasse un aveu. Ce soir, il n'y a que pour toi que je pouvais écrire ce poème. Ce soir, tu es mon thème, donc pour moi, ce sera facile parce que je t'aime. Je t'aime, tout comme tes enfants. Tu les bordais il y a encore 10 ans. Il abordait les femmes sans maudire. Avec lui suffit un sourire. Sans maudire mon père, sans mentir. Renard, c'est un papa à part. C'est un appart parmi les maisons. C'est une moisson pendant la famine. Fable, hymne parmi les chansons. Chanceux que je suis d'avoir tiré ton nom. Bon, vous avez tous les premières impressions, ça veut rien dire, même si c'est important. Donc ce que je vais dire n'est pas ce que Edmond est, mais je le dis. La première chose que je me suis dit quand la première fois je t'ai vu, c'est « Oh, voici un hippie qui pisse sur le capitalisme !» Il puise un crachat entre deux pisses qu'il glisse sur les entreprises les plus garces, les plus grasses. Puis il part par un chemin paradisiaque, parsemé de vers et de rimes qu'il colle à son parchemin. Mais non. Edmond, en fait, il travaille au guichet de la commune de Bruxelles. D'ailleurs, si tes collègues étaient autant souriants que toi, il y aurait moins d'excès de zèle. Et je n'irai plus à la commune avec des pieds de plomb, mais avec des ailes. Je n'irai plus à la commune avec des pieds de plomb, mais avec des ailes. Je ne nierai pas que j'adore ça quand tu fous le bordel. Edmond, il pourrait jouer dans R. Pourtant, t'es un fonctionnaire, même s'il n'en a pas l'air. D'ailleurs, c'est grâce à des gens comme toi que fonctionne R. Mais qu'on me fasse taire, qu'on me fasse taire. Vas-y, parle, je t'en prie, mon frère. Geoffrey, si j'étais une femme,
je t'offrirai mon âme. Je t'offrirai ma flamme, je t'offrirai un slam où j'aurais pris soin de conserver pour toi mes meilleurs jeux de mots. Mes plus beaux tours de langue. Je prendrais volontiers avec toi le navire de tes pensées, et même si tu dérives vers le pur méandre et qu'on y croise un focus d'idées avancées, je ne renoncerai pas à te suivre pour découvrir avec toi un lagon merveilleusement discret où nous pourrons nous reposer allongés sur le sable avec une chouette et des yeux pour seul témoin. Je t'offrirai le temps que tu n'as pas. Je t'offrirai l'espace que tu espères. Je t'offrirai l'écoute que tu attends. Je t'offrirai mon cœur et mes beaux vers. Yeah. Bon, Edmond, je sais commencer par ça, c'est facile. Mais qu'est-ce que j'y peux si tes cheveux me rendent docile? J'aimerais tant les avoir pour cils, histoire de voir ce monde un peu plus tranquille. Si je trouvais une lampe de génie, je ne lui demanderais qu'un vœu. Avoir tes cheveux, c'est tout ce que je veux. Excuse-moi, mais toucher tes cheveux, je peux? Ça y est, ma calvitie naissante est morte, les gars. Ceci dit, tes cheveux, je ne les emporte, car je ne les mérite pas. Je ne veux pas les couper, et je ne les mérite pas, copain. Toi, par contre, tes cheveux, tu les vaux bien. Il y a peu de temps, je parlais à des potes à la grande et belle crinière qui déprimait sévère. Oui, même les chevaux veulent tes cheveux. Mais stop, un peu de sérieux, un peu de sérieux. Renard de feu, ta poésie est un gage de qualité. Loin de prétendre l'égaler, ce soir je m'engage à ne pas gâcher tes poèmes. Peu aiment la voix de la facilité. Fallait y penser avant de me donner une personne si facile à complimenter. Si facile à complimenter. Complimente la soirée en disant que peu mentent en croyant que renard broie du noir. Qu'on m'entende, renard, ça rime avec espoir. Ta rime, c'est l'expire d'un esprit pur. Le pire, c'est que pour voir comme tu vois, il suffit de t'écouter. Dégoûté, quant à toi, je me compare, tu dois avoir des super pouvoirs. Dégoûté, mes pattes, je pars finir. Quand je mange, j'oublie. Ce soir, je parfais ma faculté à accepter l'échec. Après cette défaite, je ne ferai pas le fêtard. C'est parfait car elle t'est due cette victoire. Edmond est un homme hors norme. Le genre d'homme qui, après une nuit d'amour, avec ou sans comme d'homme, écrit un poème pour offrir un réveil enchanté à ses deux seins qui encore dorment. Edmond est un homme hors norme, le genre d'homme qui ne nomme la tristesse que pour te dire vas-y viens, on la laisse dans les abysses et abaisse tes mains que discret on se passe un petit joint de cannabis. Oui, des fois avec Edmond ça taffe. Et je pense que ça t'a fait, mais t'as fait gaffe parce que le contrôle ne t'échappe, poteau. Ça se voit, et pour ça chapeau. Edmond, aide-moi, c'est à toi. Merci. Geoffrey, c'est de la bonhomie et une joie communicative qui nous donne à tous l'envie de le revoir sur une prochaine scène, de découvrir un peu plus son univers littéraire. Geoffrey, c'est une langue française qui, sous sa plume, voyage vers de merveilleux rivages. Geoffrey, c'est un voyage. Je la connais, mais plus longtemps pour toi, mon ami. Tu vas bientôt très bien me connaître. Edmond, si t'étais une bière, tu serais très bonne et peu chère. Oui, tu es une personne extraordinaire, mais accessible à qui t'est cher, accessible à qui te cherche. Si t'étais une bière, tu serais une Duvel, du vent, ceux qui ne l'aiment pas. Moi, quand j'en bois, je vais de l'avant. Je suis devant vous pour vous dire que renard, c'est un sourire. T'es devant fait, t'es devin fait, et t'es devant le fait que renard de feu, il est divin sans feu de Dieu. C'est un devin, je le devine, je deviens tranquille quand je suis à côté de mon copain. Quand j'ai pioché ton nom, Joy, elle a dit, la poésie d'Edmond, elle monte.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. La poésie d'Edmond, elle monte et elle montre l'homme, son drame, ses larmes, ses armes. Son slam, c'est son âme, et t'es l'âme de mon slam. Tes phrases sont des phares qui nous montrent comment faire. Comment fuir devant une personne qui t'aide à construire le contraire de l'enfer. Moi, quand t'es là, je ne m'en fais. Renard de feu, c'est un voyage fou vers un pays aux fougères bleues. Un pays où le fou gère l'argent du roi. Où toute personne peut être fougueuse. Où toute âme peut être heureuse. Où aucune amoureuse ne finira avec dans le cœur une pierre creuse. Tes lignes, c'est notre âme commune. Tes lignes sont humaines. Dans tes lignes, on ne hume haine. T'as un talent, t'as un tas de talents. Quand faut être violent, t'es lent. Tu lances ta langue avec laquelle tes mots tu lances. Un renard, c'est petit, mais peu importe. Mais peu importe ta corpulence, t'es un corps pur qui lance des flammes de feu poétique. Merci pour ce moment mythique.